Республика тӗп хулинче иккӗмӗш кун рабочи профессийӗсен сумне ҫӗклес тӗллевпе йӗркеленӗ Чӑваш Енӗн чемпионачӗ пырать. Унта хутшӑнакансем валли ятарлӑ вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан тӳрех темиҫе вӗренӳ заведенийӗ хӑйсен алӑкӗсене яриех уҫрӗҫ. Сумлӑ конкурса хутшӑнакансене апатлану технологийӗн тата транспортпа строительство техникумӗсенче, экономикӑпа технологи тата электромеханика колледжӗсенче ӑшшӑн йышӑнчӗҫ. Электромеханика колледжӗнче акӑ хӑйсен пулас профессине электротехника отраслӗпе ҫыхӑнтарас кӑмӑллисем ӑмӑртӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта шӑпах электрооборудование монтаж тума электромеханика никӗсӗн ӑслайӗсене вӗрентеҫҫӗ. Колледж директорӗ Алексей Судленков ҫакнашкал конкурссем рабочи профессийӗсен сумне чӑннипех ӳстерессе шанать. Паян пирӗн промышленноҫ предприятийӗсене вӗсем питӗ кирлӗ-ҫке-ха. Сӑмах май, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ те рабочи профессийӗсен сумне ӳстерес ӗҫе хӑйӗн тӳпине хывас тӗллевпе республика чемпионачӗн информаци партнерӗ пулса тӑчӗ.